Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Oix maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnamv oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jiex nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix siex jienv ganh nyei maengc maiv huin ganh, oix hoic ndaamv jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx fai hepc Ziouv bun meih ganh ginv yangh. Dorh mienh mingh zuqc mietc nyei jauv gengh jangx, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hepc. Ziouv dingc ziangh bun mbuo maaih nzunc zuqc daic, buangh Ziouv zuqc siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo longc nzengc jiex nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh nzengc nyei ziangh hoc mingh tiuv haaix nyungc, ziangh hoc nangc jienv jiex Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh muangx doic. Oix hoic zunc hnyouv zunc ziangh maengc zunc za'eix, gan jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yietc zungv oix jiez kungx Ziouv yietc liuz yiem. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih nduqc diuh maengc maaih lauh oix jiex, ziangh leiz Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv. Nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh yietc liuz yiem. Hnangv diuh nzung gorngv nor, mbuo gengh maaih nduqc diuh maengc hnangv lauh jiex oc. Jiex liuz naaic mbuo zoux nyei naaic maaih haaix nyungc mienh jangx taux, maaih haaix nyungc benx nzipc liouh oc. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie mingh dauh Janx nor, ninh nzuonx seix mi'aqv. Liemh zeih yie hiuv duqv daaih ninh nzuonx seix oc. Liuz nzuonx seix liuz mienh jangx taux ninh nzipc liouh, zeiz lorqc, ninh nzuonx seix mi'aqv, caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Mv baac ninh zoux nyei sic naaic yietc liuz yiem oc, weic zuqc ninh zoux nyei sic njaaux taux mbuo fai ni, ninh zoux nyei sic nuqv taux mbuo fai ni. Hnangv nor mbuo ni oc, mbuo nyei maengc oc, se gorngv mienh jangx taux mbuo, mbuo nzuonx seix, mbuo qiex dangx mi'aqv, ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi nor, mbuo nzuonx seix nor mienh hnangv nor jangx taux mbuo, mbuo nyei zaux-mbiec zaux-mienv caaiv daaih naaic mienh hnangv nor yangh oc. Mienh hnangv nor buatc taux nyei naaiv jienv nyei oc. Mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor jangx taux mbuo, mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo muoz-doic hnangv nor jangx taux mbuo. Mv zeiz souv jienv jiex gorngv-baeqc nduov oc, mv baac zien nyei naaic hnangv haaix nor. Mbuo nyei maengc hnangv nor, naaiv gengh jienv nyei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc oc. cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ni. Hnoi-hnoi sipv zuiz mingh mitc faatv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maaih bun zuiz gunv Yesu daaih weic mietc zuiz, bun Singx Lingh gunv cingx haih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv Yesu ganh zoux biei dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei naaic. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv. Mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz, bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh muoc. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc. Baamh jienv zuiz-mingh bun cing maiv hiuv Tin-Hungh, weic Ziouv cing-nzengc, sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maiv haih baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh cing-nzengc, sienx ninh mienh zuqc zoux cing-nzengc. Mv baac maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, zoux mv cing-nzengc nyei jauv hnangv yiem Laauc Yaangh Sou gorngv nor, mbuo nyei lui guoqv zuqc oc, mv benx nyei sic hnangv nor mbuo hnangv nor zoux oc. Hnangv diuh nzung gorngv nor, maaih zingv buangv nzengc Yesu nyei nziaamv, haaix dauh dorngc zuiz souv jienv nyiemc zuiz oc. Naaiv jienv nyei mbuo zuqc goiv hnyouv guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz oc. Diuh nzung ninh hnangv nor gorngv. Maaih zingv buangv nzengc Yesu kuv nziaamv, yiem Ziouv Yesu liouc cuotv. Haaix dauh dorngc zuiz souv jienv nyiemc zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Haaix dauh dorngc zuiz souv jienv nyiemc zuiz, ninh maiv nyei zuiz nziaaux nzengc. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc a'hneiv gaux Ziouv nyei qaqv. Yie gaux waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. yaac wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Jaaix nyei buoz-nziaamv siev cuotv zuiz-mienh, yietc liuz zungv maiv nzengc qangx. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih duqv zuiz nyei hatc maaz, leih duqv zuiz nyei hatc maaz, leih duqv zuiz nyei hatc maaz. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih duqv zuiz nyei hatc maaz. Yie sienx wuov zanc hiuv duqv buoz-nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax liouc daaih. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, saax yie nduqc zuiz nyei wuic, saax yie nduqc zuiz nyei wuic, saax yie nduqc zuiz nyei wuic. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, saax yie nduqc zuiz nyei wuic. Haaix dauh goiv hnyouv laengz zoux cing-nzengc, haih duqv Singx Lingh bieqc daaih. Daanh faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv Ziouv ninh. Yesu a'hneiv Ziouv ninh. Yesu a'hneiv Ziouv ninh. Daanh faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv Ziouv ninh. Mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv, meih zoux Ziouv yaac zoux Hungh. Ziouv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv goiv yienc, gunv baamh gen goiv yienc, Ziouv maiv goiv yienc, Ziouv nyei waac yietc liuz yiem, yietc liuz yiem. Laengz zingh Ziouv zoux qaqv yaac zoux yie mbuo torngv-baaih tengx yie mbuo dauh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ih ndorm yie mbuo duqv baengh orn nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc daaih juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv njang-laangc, ceng Ziouv nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv bun qaqv bun zeih bun yie mbuo dauh dauh maaih qaqv ceng Ziouv, maaih qaqv fu-sux Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yaac tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou Yauh Sing bun ninh maaih qaqv zunh doz gorngv Ziouv nyei kuv fienx orn ninh mbuo hnyouv. Laengz zingh Ziouv. Yaac tengx jienv dorn nyaam ninh mbuo heuc meih zunh, ninh yaac zuqc zatv pienx nor, ninh mbuo dorh nzung, mbuo biei dauh biaa dauh yietc zungv hnoi-hnoi ninh mbuo zuqc hoqc nzung, hoqc daaih ceng Ziouv, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx qaqv tengx zeih bun ninh mbuo maaih qaqv weic Ziouv nyei gong zoux jienv mingh oc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Mbuo juangc zueiz jienv naaiv yietc zungv ceng Ziouv nyei mbuox, yaac tengx jienv yie mbuo haih baaux nzung haih baaux nyei, yaac tengx jienv yie mbuo maaih qaqv nyei ceng Ziouv, juangc jienv ceng. Maiv qaqv maiv baaux nyei yaac tov Ziouv tengx ninh mbuo maaih hnyouv jorm hnyouv hnamv jienv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh muangx Ziouv nyei waac ei jienv zoux. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Nyungc-nyungc bangc Ziouv nyei en dorh jienv yie mbuo ziangh maengc, dorh jienv yie mbuo lingh wuonh. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih mbungv ndiev, maaih dingc liouc nyei hnamv Yesu, ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx ziangh wuom hei, ndiangx nquaqv yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv meih, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 14 yiemc mingh taux 22 yiemc. Revelation chapter 3, verse 14 to 22. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec norm jiu-baang orqc. Jiex daaih maaih deix se gorngv mbuo nzutv zunv gorngv nor, yietc norm jiu-baang naaic maaih yietc nyungc juoqc setv orqc. E^fe^so jiu-baang orqc, norm jiu-baang naaiv ndortv hnamv nyei jiu-baang. Meih mbuo maaih haaix dauh hnangv norm jiu-baang orqc, mv hnamv Yesu hnangv daauh dangh nor, mv hnamv Yesu zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc? Mbuo haaix dauh maaih nyungc orqc, ndortv hnamv? Da'nyeic norm jiu-baang mbuo hoqc taux Semina jiu-baang. Norm jiu-baang naaiv zuqc diev kouv nyei jiu-baang, weic zuqc diev kouv orqc, sinx ninh mbuo sienx fim. Mbuo maaih haaix dauh hnangv naaiv nyei fai orqc, zuqc diev kouv weic Tin-Hungh, liuz sinx mbuo sienx fim nyei fai orqc? Da'faam norm jiu-baang mbuo hoqc taux Begamam jiu-baang. Norm jiu-baang naaiv guei baamh gen nyei jiu-baang orqc. Ei Mbaa^laa^am caux Nikolai njaaux jaav orqc, ninh mbuo ei jaav douc waac nyei mienh, ninh mbuo zunc baamh gen nyei jauv, zunc zinh nyaanh nyei jauv, nduov ninh mbuo baamz zuiz zoux ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc orqc. Da'feix norm jiu-baang mbuo hoqc taux orqc, Ti^yaa^ti^laa jiu-baang. Naaiv se benx bouc fai cong-zuiz jiu-baang orqc. Norm jiu-baang naaiv ninh mbuo buatc zuiz fai ninh mbuo bouc zuiz cong-zuiz orqc, yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Mbuo dongh nyungc mienh fai yiem mbuo maengc naaic? Liuz da'hmz norm jiu-baang mbuo hoqc taux Saaditc jiu-baang orqc. Yesu gorngv ninh mbuo se daic nyei jiu-baang. Mv gunv gorngv ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo ziangh jienv nyei, mv baac ninh mbuo daic nyei jiu-baang orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yie lorqc gorngv mbuox mbuo, jang yie gorngv mbuox mbuo hnangv mbiauz nor, mbiauh nangh nor ninh mbuo ziouh faaux ndoqv orqc, mbiauh daic nor gan jienv ndoqv torngx njiec. Ninh mbuo mangc gaax mbiauh daic nor daaih gan jienv ndoqv, ndoqv hnangv nor mingh, mbuo hnangv nor mbuo guei jienv naaiv zunc jienv naaiv baamh gen orqc hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux da'luoqc norm jiu-baang orqc, Fi^laa^nden^fie orqc, jiu-baang benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang, ziepc zuoqv bun Ziouv nyei waac, ziepc zuoqv bun Ziouv nyei mbuox. Maaih i norm jiu-baang dongh mv zuqc Tin-Hungh hemx orqc. Semina jiu-baang, diev kouv nyei jiu-baang caux ziepc zuoqv nyei jiu-baang, Fi^laa^nden^fie jiu-baang orqc hnangv nor. Mv baac ih hnoi orqc, mbuo hoqc taux nqa'haav laai norm jiu-baang benx Lao^ndi^sie orqc jiu-baang, se benx maiv jorm maiv namx fai gorngv mv baac un-un nyei jiu-baang. Yesu oix liev cuotv nyei jiu-baang. Mv norm jiu-baang naaiv camv orqc, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei jiu-baang orqc. Ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo benx jiu-baang mv baac ninh mbuo mv sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo ganh gapv zunv daaih benx guanh hnangv. Benx waaic jiex norm jiu-baang orqc, yietc zungv siec norm jiu-baang naaic mv deix benx waaic jiex. Mbuo mangc orqc, waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, ndortv hnamv liuz leih Tin-Hungh go, guei baamh gen, zunc baamh gen, bouc zuiz, benx mv ziepc zuoqv jiu-baang. Liuz mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei. Mv baac mv norm naaiv benx dongh waaic jiex nyei jiu-baang yiem mv deix siec norm jiu-baang. Maiv maaih longx nyei yietc nyungc sic Tin-Hungh gorngv taux norm jiu-baang orqc. Wuom naaic mbuo hiuv duqv nyei orqc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, wuom naaic un-un naaic ninh mbuo zorqv jorm nyei wuom caux namx nyei wuom daaih gapv zunv daaih. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo mv hopv nyungc wuom orqc. Ninh mbuo hopv wuom-jorm orqc. Wuom-jorm naaic benx hopv nyei jauv, namx nyei wuom naaic ninh mbuo benx nzaaux ziex nyungc jauv hnangv. Mv baac un-un naaic kaeqv mienh daaih taux naaic ninh mbuo mv bun jiex wuom-jorm dongh un-un mienh. Ninh mbuo bun jorm nyei wuom hnangv orqc. Weic naaiv orqc, naaiv bun mbuo mangc taux nyei, jorm naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh, a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Namx naaic beiv taux mv sienx Tin-Hungh mienh, mv a'hneiv Tin-Hungh mienh, doix-dekc Tin-Hungh mienh. Un-un nyei mienh naaic se benx mbuo gorngv ninh mv doix-dekc taux Tin-Hungh, ninh mv guen mv goux orqc. Hiuv duqv zien leiz nyei mv baac mv ei zien leiz, hiuv duqv jaav nyei jauv yaac mv doix-dekc jaav jauv. Naaic haaix nyungc mv guen zuqc ninh mbuo nyei, ninh mbuo hnangv nor. Naaiv naaic hnangv ih jaax hnoi mbuo daaih zoux leiz nyei mv baac mv maaih nyungc yienc cuotv liuz naaic dongh hnangv nor oc. So mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mienh oc, Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 14 yiemc mingh taux 22 yiemc oc. Liuz mbuo juangc jienv doqc. Naaiv hnangv yie gorngv nor benx siec norm jiu-baang, benx da'cietv wuov ginc, benx nqa'haav laai wuov ginc mbuo hoqc taux oc. Norm jiu-baang naaiv Lao^ndi^sie jiu-baang oc. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc fiev bun Lao^ndi^sie jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Naaiv se zoux Aamen wuov dauh nyei waac, se ziepc zuoqv nyei zoux zien zorng-zengx yaac zoux Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc nyei gorn wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong. Yie hiuv duqv meih maiv jorm yaac maiv namx, feix duqv meih jorm fai maiv zeiz aeqv, namx. Mv baac weic zuqc meih mbuo se un-un wuov, maiv jorm yaac maiv namx, yie oix liev meih mbuo cuotv yie nyei nzuih mingh. Meih gorngv, Yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh, jomc haic, m'zing mbuov, ziangh sin citv liv nyei yiem. Yie kuinx meih maaiz yie longc youh dox sinx daaih nyei zien jiem weic bun meih butv zoih, yaac maaiz lui-houx baeqc zuqv jienv bun meih maiv nyaiv, maiv zuqc la'gaengv nyei yiem. Yaac oix zuqc tengx yie maaiz ndie nzaatv meih nyei m'zing weic bun meih haih mangc duqv buatc. Da'faanh yie hnamv nyei mienh, yie gorngv hemx yaac mborqv njaaux. Hnangv naaic meih oix zuqc jorm daaih goiv hnyouv guangc meih nyei zuiz. Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh juangc nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. Haaix dauh duqv hingh, yie ziouc bun wuov dauh maaih leiz juangc yie nyei weic zueiz, hnangv yie duqv hingh ziouc caux yie nyei Die juangc ninh nyei weic zueiz. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Hnangv juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, tov Ziouv bun yie mbuo maaih normh muangx meih nyei Singx Lingh gorngv nyei waac mbuox yie mbuo nyei jiu-baang, weic zuqc doix-doic mienh norm-norm jiu-baang yie mbuo zuqc baeng normh daaih muangx. Mangc gaax mv deix siec norm jiu-baang, siec setv siec nzangh. Yie mbuo ih zanc yie mbuo maaih haaix dauh benx setv benx nzangh? Yie mbuo mouz laanh mienh ganh oix zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih zoux yie mbuo cih cunx ndorqc, daaih zaah yie mbuo nyei maengc. Mangc gaax yie mbuo benx haaix setv jiu-baang mienh, benx haaix nzangh jiu-baang mienh. Yie mbuo hiuv duqv dingc nyei, yiem naaiv norm jiu-baang yaac buatc cing nyei, mv daaih gorngv maaih yietc setv, mv baac maaih mv deix siec setv jiu-baang. Maaih mienh ninh mbuo ndortv ninh mbuo nyei hnamv, ninh mbuo leih Tin-Hungh go, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor. Maaih mienh yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo zuqc diev kouv, maaih ziex nyungc sinx ninh mbuo nyei maengc weic zuqc Ziouv nyei mbuox. Maaih mienh Zaangc Diex ninh mbuo muangx jaav leiz nduov ninh mbuo. Maaih mienh ninh mbuo guei baamh gen. Maaih mienh ninh mbuo bouc zuiz cong-zuiz. Maaih mienh ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei bun Ziouv nyei mbuox, ziepc zuoqv bun Ziouv nyei waac. Maaih mienh ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Ziouv, ninh mbuo ziangh jienv nyei, mv baac Ziouv gorngv daic mi'aqv. Ninh mbuo sienx fim, Zaangc Diex, Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei gong. Hnangv ih hnoi nor, Zaangc Diex, maaih mienh gorngv yie mbuo mv qiemx zuqc nyungc, nyungc-nyungc yie mbuo maaih nzengc aqv. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, zuqc mingh Ziouv wuov lorz, weic zuqc Ziouv nduqc dauh hnangv haih bun zien jaaix jiex nyei jiem yie mbuo, haih bun jaaix jiex nyei jaax-zinh zingh nyeic yie mbuo. Mv daan hnangv, haih bun longx jiex nyei cing-nzengc nyei maengc lui-houx baeqc yie mbuo zuqv, haih bun nduqc nyungc ndie dongh yie mbuo haih zorc yie mbuo m'zing, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih mangc duqv buatc zien leiz. Cuotv liuz naaic, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih nyie daaih, bun yie mbuo jorm hnyouv daaih, bun yie mbuo mv duqv benx un-un nyei jiu-baang. Zaangc Diex, Ziouv bieqc yie mbuo hnyouv daaih, bieqc yie mbuo jiu-baang daaih, zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei jiu-baang, zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv juangc jienv hnangv yie gorngv nor hoqc taux mv deix siec norm jiu-baang. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang taux da'faam zaang nor, Yesu mbuox Yo^han oc, fiev mv deix, fiev yietc norm jiu-baang yietc zeiv fienx bun taux ninh mbuo. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mv deix jiu-baang gengh maaih nyei. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ih zanc oc, mbuo buatc maaih deic-bung nyei, mv baac mv maaih mv deix jiu-baang mi'aqv. Mv deix siec zeiv fienx oc, bun cing mbuo buatc taux Yesu se dongh haaix dauh. Ninh gorngv oc, hnangv ih hnoi Yesu se dongh Aamen wuov dauh. Mv deix siec zeiv fienx naaiv daaih gorngv bun cing mbuo buatc Yesu hnangv, mv baac mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei sic. Norm jiu-baang naaic ninh mbuo maaih haaix nyungc sic, ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo hnangv nor dorngc Tin-Hungh. Wuov deix jiu-baang nyei sic naaic haaix nyungc liuz Yesu hnangv nor hatc ninh mbuo, Yesu hnangv nor heuc ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, Yesu hnangv nor hemx ninh mbuo, Yesu hnangv nor zorc ninh mbuo, Yesu hnangv nor laengz bun ninh mbuo. Mv deix jiu-baang naaiv benx fangx div taux doic-doic jiu-baang, norm-norm jiu-baang. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh oc, maaih normh baeng normh muangx Singx Lingh mbuox zuangx jiu-baang mienh. Mbuo naaic benx norm jiu-baang dorh Singx Lingh gorngv mbuox mbuo oc. Hnangv nor nor mbuo nyei, mbuo hoqc taux mv deix siec norm jiu-baang naaiv, mbuo dorh mbuo ganh nyei maengc daaih mangc gaax, mbuo benx haaix setv jiu-baang mienh. Yesu hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc hnangv nor zorc. Mv deix jiu-baang hnangv yie gorngv benx fangx div taux, benx fangx bun mbuo mangc taux. Ging-Sou yiem Maa^laa^ki Sou naaic, Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv Maa^laa^ki Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc, Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Yiem Hipv^lu Sou naaic, Tin-Hungh naaic a'hnoi ih hnoi njang hnoi yietc liuz fih hnangv nyei. Mv baac mbuo buatc cing aac, jiu-baang naaic mv fih hnangv. Sienx jiu-baang nyei mienh oc, jiu-baang mv fih hnangv. Sienx nyei mienh mv fih hnangv oc. Yiem jiu-baang naaic mv fih hnangv. Hnangv yie gorngv, maaih deix jiu-baang duqv ceng, maaih deix jiu-baang zuqc Tin-Hungh hemx, maaih deix jiu-baang mbuo buatc taux ninh mbuo, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei, maaih deix jiu-baang corc Yesu corc yiem ga'nyiec, mv zeiz zoux ninh mbuo Ziouv gunv ninh mbuo. Ninh mbuo naaic benx yietc guanh mienh gorngv gapv zunv doic daaih hnangv, mv zeiz benx Yesu nyei jiu-baang. Yesu corc gorngv oix bieqc gu'nyuoz jiu-baang daaih gunv ninh mbuo, goux ninh mbuo. Mbuo buatc ninh mbuo sienx fim yaac mv fih hnangv, ninh mbuo zoux nyei sic mv fih hnangv. Mbuo buatc ninh mbuo maaih ziex setv ziex nzangc jiu-baang. Hnangv nor nor mbuo hoqc liuz naaiv oc, mv dungx gorngv hoqc liuz ziangx mi'aqv, siec norm buoqc zaangc mbuo juangc jienv hoqc naaic, mangc gaax zaah gaax mbuo nyei maengc mbuo benx haaix setv jiu-baang mienh. Mbuo oix mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor? Mbuo mangc gaax Yesu hemx nyei naaic hnangv haaix nor, mbuo mangc gaax mbuo ziangh naaic hnangv haaix nor. Mbuo duqv hoqc oc nyei naaic bun mbuo buatc cing gorngv maaih norm jiu-baang naaic dunh yunh. Mbuo buatc oc, maaih norm baav jiu-baang naaic ninh mbuo zuqc hemx gauh camv, maaih deix naaic hemx gauh zoqc. Maaih norm jiu-baang mv zuqc hemx oc, norm baav jiu-baang mv zuqc hemx. Mv baac mv maaih dunh yunh nyei jiu-baang. Mv baac maaih deix naaic gauh longx nyei jiu-baang, maaih deix naaic gauh ziepc zuoqv jiu-baang, maaih deix naaic gauh siev, gauh diev kouv weic Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv hnangv nor. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jiu-baang naaic hnangv ndie-sai nor, ndie-sai biauv oc. Mbuo butv baengc nor mbuo dorh mingh wuov ndie-sai biauv. Yiem wuov ndie-sai biauv mbuo duqv ndie nyanc zorc mbuo nyei maengc, bungx nzauh wuom fai baqv ndie fai ni ndie-sai zaah mbuo nyei baengc liuz, mbuo gorngv mbuo zuqc haaix nor nyanc, oix zuqc nzuonx mingh yienc mbuo nyanc nyei jauv, oix zuqc nyanc mv deix ndie liuz nor bun mbuo nyei sin haih wangc siangx. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac liuz njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnangv naaiv haih wangc siangx, hnangv naaiv haih gan longx Tin-Hungh, hnangv naaiv horpc. Mbuo hiuv duqv nyei Ging-Sou naaic jiu-baang naaic mbuo hnangv mienh zuangx nyim nor, maaih mienh zunh doz naaic hnangv zuangx nyim nor. Ging-Sou ninh gorngv maaih dauh mienh cuotv mingh zuangx nyim. Lungh muonz zanc ninh zuangx jienv nyim, zien nyim oc, ei jienv Tin-Hungh waac njaaux nyei. Mv baac liuz aengx jiex daaih oc, maaih mienv oc nyei mienh daaih zuangx jaav nyei nyim, maaih douc waac jaav nyei mienh daaih zuangx jaav nyei nyim zorpc jienv zong ndeic oc, yiem mbuo nyei maengc. Wuov zuqc hnoi nor, dauh mienh naaic gaax ninh ba'ziouv, hnangv nor mbuo baeng nzengc cuotv naaiv fai oc, dorh jaav deix waaic deix mbiauh mbuo baeng nzengc fai? Ziouv gorngv mbuox ninh, zorqv meih baeng nzengc deix mbiauh nor, liemh longx deix baeng zuqc aqv. Zuov jienv hnoi deix mbiauh taux ziangh hoc oc, siou ziangh hoc oix gaatv deix hieh mbiauh daaih buov qui nzengc. Liuz mv baac gaatv zien mbiauh daaih liouh jienv. Mbuo jiu-baang naaic zuqc hnangv nor, mbuo zuqc buatc taux naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo zoux haaix setv nyei mbiauh, mv gunv gorngv mbuo juangc jienv oc, juangc jienv buoqc zaangc nyei, yiem norm jiu-baang nyei, mbuo nyei sienx fim mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo zuqc juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh, oix zuqc ziangh ei Tin-Hungh. Weic zuqc naaiv oc, mbuo taux setv mueiz mbuo siou naaic hnangv nor, maaih i diuc jauv mbuo buangh Tin-Hungh longx haic nyei bou bieqc daaih yiem naaiv caux yie nyanc mv donx domh hnaangx oc, domh yunh nyei hnaangx, duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem tin-dorngh. Fai Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mbuo gorngv oc, Ziouv aah, zinh ndaangc yie mingh zoux leiz nyei niaa, zinh ndaangc yie mingh zoux leiz-baaix, yie mingh buoqc zaangc nyei niaa, zoux naaiv zoux wuov nyei niaa. Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv. Mv baac dongh kungx ei jienv nyei za'eix zoux deix, die za'eix zoux deix duqv bieqc hnangv. Mbuo maaih qangx hnangv nor, mv baac yiem mbuo ziangh nyei, yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Naaiv naaic jienv nyei mbuo mangc taux nyei, mbuo hoqc taux naaiv deix siec norm jiu-baang naaiv oix zuqc bun mbuo mangc taux hnangv nor. Weic mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nyei dorngx hnangv, mv zeiz gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc daaih buoqc zaangc nyei, mv baac maaih camv mienh daaih buoqc zaangc, mv baac ninh mbuo gengh mv sienx Tin-Hungh. Naaiv weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux Yesu hemx caux Yesu hatc taux norm jiu-baang oc. Yesu mbuox Yo^han fiev oc, ninh hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc fiev bun Lao^ndi^sie jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh. Fin-mienh naaic dongh joux waac Janx-Gikc waac, Janx-Gikc nyei waac naaic douc waac nyei mienh oc. Fin-mienh naaic daaih douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nyei. Liuz nor ih zanc naaiv ninh gorngv taux fiev bun fin-mienh, mv baac fiev bun zunh doz mienh yiem mbuo jiu-baang dongh douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mbuox ninh hnangv nor, mbuox ninh hnangv nor, fiev bun ninh, fiev bun dorh Lao^ndi^sie jiu-baang mienh, mbuox ninh hnangv nor gorngv oc, douc Tin-Hungh waac mienh hnangv nor gorngv. Yesu gorngv hnyouv, naaiv se zoux Aamen. Yesu dongh haaix dauh? Haaix dauh gorngv, naaiv se zoux Aamen wuov dauh nyei waac. Yesu zoux Aamen wuov dauh nyei waac oc, se ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx yaac zoux Tin-Hungh zeix daaih zoux maanc muotc nyei gorn wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv. Yesu naaic dongh haaix dauh oc? Da'yietv mbuo mangc taux Yesu zoux Aamen wuov dauh. Aamen naaic zeiz nyei oc. Mbuo daux gaux mbuo gorngv Aamen, zeiz aqv. Yie gorngv naaiv zeiz doix-diuc Tin-Hungh nyei. Mbuo daux gaux baac mbuo gorngv Aamen oc. Aamen naaiv mv daan hnangv, mbuo zien nyei ei naaiv cuotv daaih. Ei Tin-Hungh nyei za'eix cuotv daaih. Yesu se mv daan gorngv zoux zien nyei, zeiz nyei, ei ninh za'eix cuotv nyungc, ei ninh za'eix hnangv oc. Yesu se ziepc zuoqv nyei zien zorng-zengx. Ninh gorngv oc, ninh gorngv, yie gorngv taux mbuo jiu-baang naaic zien nyei zoux zien zorng-zengx oc. Weic zuqc Yesu gorngv, yie se zoux zien leiz, zien jauv, cuotv liuz sienx kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh tin-dorngh. Naaiv zien nyei hnangv nor. Da'yietv Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc hnangv nor. Ninh gorngv taux Lao^ndi^sie jiu-baang yaac zien nyei. Ninh gorngv taux mbuo, mbuo naaic un-un nyei jiu-baang naaic yaac zien nyei. Sortv Yesu gorngv taux mbuo nyei jiu-baang, gorngv taux mbuo nyei maengc hnangv haaix nor daaih zien nyei nyei. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo nor, mbuo mv zeiz mv baac mbuo goiv ceng, zeiz nyei mbuo goiv daanh, mv zeiz. Yesu ninh hiuv duqv mbuo zoux nyei gong, ninh gorngv naaic yietc mouh setv hnangv nor daaih hnangv nor. Ninh yaac zoux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, yietc liuz yiem nyei Ziouv. Wuov Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc mingh taux 3 yiemc gorngv, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz fai Yesu Giduc zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yaac yiem, dongh Doz yaac zoux Tin-Hungh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux Yesu naaic ninh zoux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh. Mv gaengh maaih zeix daaih ga'naaiv ninh daaih yiem nyei oc. Naaiv naaic dongh wuov dauh Tin-Hungh gorngv nyei waac naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo nyei. Hnangv nor naaiv mbuo zuqc muangx oc, muangx ninh gorngv nyei waac. Yesu mv ceng yietc joux norm jiu-baang. Mv ceng yietc joux norm jiu-baang oc, ninh hemx oc, un-un nyei jiu-baang. Ninh gorngv Yesu oix lienh norm jiu-baang cuotv mingh nor. Naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv zoux daaih laengc daic nor, mbuo buatc nyei oc, haaix nyungc mbuo nyanc zoux oc. Yie jangx zuqc nqa'haav laai jiex nyungc yie liev naaic haaix nyungc nor, yie hoqc taux naaiv yie gorngv nqa'haav laai nyungc yie liev oc, yie liev zuqc guaa. Guaa naaic mv hiuv duqv, guaa naaic horpc zuqc gaam nyei oc, mv zeiz gorngv gaam nor mv baac kuh nyanc nyei nyei. Yie mv hiuv duqv oc, yie siev mv duqv fietv hlo oc, fietv mv dien ga'nyiec daaih. Ngaatc aax guaa nor haiz im gorn oc, yie tiux mingh taux wuov la'faatv mingh liev cuotv mingh gorngv, ov, nyanc mv duqv naaiv, im haic, zuqc fietv ndo deix oc. Fietv daaih liuz ga'nyiec maaih jienv lorngh buatc maeng nyei mingh. Ninh gorngv, ov, naaiv im gorn gengh nyanc mv duqv hnangv nor. Ninh gorngv mv norm jiu-baang naaiv hnangv nor nyei. Ninh gorngv ninh oix liev cuotv mingh jiu-baang. Naaiv benx fangx bun mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei sic naaic gengh laengc gorx Tin-Hungh mv fungc aqv. Ninh mbuo zoux sic naaic gengh dorngc gorx Tin-Hungh. Ninh gorngv, Yesu ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong, hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo mouz laanh mienh zoux nyei gong naaic nyungc-nyungc Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Mbuo gorngv nyei joux-joux waac naaic, Tin-Hungh gorngv mbuo ndaam-dorng nzengc. Ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oc. Mbuo gorngv nyei nyungc-nyungc naaic hnangv nor. Mv daan naaiv ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih maiv jorm yaac maiv namx. Ninh hiuv duqv mbuo mv jorm yaac mv namx, feix duqv meih jorm fai maiv zeiz namx. Jorm orqc, gan longx Tin-Hungh, ei Tin-Hungh waac. Corc meih hnangv nor ei jienv Tin-Hungh nor nongx mi'aqv. Corc meih namx naaic daaih mv sienx Tin-Hungh orqc, naaic meih hnangv nor daaih i nyungc hnangv. Mv baac weic zuqc meih mbuo se un-un wuov, maiv jorm yaac maiv namx, yie oix liev meih mbuo cuotv nzuih mingh. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 15 mingh taux 16 orqc. Yesu hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor Yesu hiuv duqv nzengc. Ninh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv orqc. Ih zanc aeqv, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv mbuo nyei maengc orqc. Yiem Matv^tai Sou da'7 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv, mungv longx njimv maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx orqc. Mv maaih dauh ceng gorngv m'zungh biouv ndiangx naaic gengh se nzueic gorx, m'zungh biouv ndiangx naaic cuotv daaih ziemh maeng nyei, ndiangx-normh yaauc gorx, nquaah yaauc gorx. Haaix dauh ceng taux naaiv orqc? Nda'naaic yaauc mv baac mv cuotv biouv zoux cuotv haaix nyungc orqc. Biouv ndiangx naaic mbuo mangc gaax biouv, o, m'zungh biouv naaiv gengh longx haic. Mbuo mangc ninh nyei biouv liuz mbuo gorngv m'zungh ndiangx naaic gengh longx nyei, ziangh duqv biouv longx haic, ziangh duqv biouv yaauc haic. Mbuo mv zeiz mangc ndiangx ndongc haaix yaauc, mv zeiz mangc gaax ndiangx-gorn ndongc haaix longx ndongc haaix wuonv. Ndiangx mv daan hnangv, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mangc gaax ninh nyei normh, mangc gaax ninh nquaah, mv baac mbuo mangc gaax ninh biouv orqc. Hnangv nor naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, Yesu hiuv duqv mbuo zoux nyei, mbuo ziangh haaix nyungc biouv orqc. Mbuo ganh haih ziangh lorqc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc bun Singx Lingh ziangh Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc orqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh mbuo zoux nyei gong orqc, bun cing ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu. Naaiv naaic hnangv nor, ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv maaih biouv, ninh mbuo zoux naaic sic hnangv nor. Mv sienx Yesu nyei waac mv daan hnangv, ninh mbuo zoux nyei gong bun Yesu haih lov nyei orqc. Naaiv hnangv nor, jorm, mbuo jangx jienv jorm naaic sienx Yesu nyei mienh, zipv Yesu nyei mienh, a'hneiv Yesu nyei mienh, mv doix-dekc Yesu nyei mienh. Mv baac namx naaic mv sienx Yesu nyei mienh, mv zipv Yesu mienh, doix-dekc Yesu mienh orqc. Namx nyei mienh hnangv nor. Mv baac un-un naaic, un-un nyei naaic mbuo buatc taux mv zien sienx, mv baac mv ngaengc, mv doix-dekc. Mbuo buatc taux naaic, Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv mengh nyei mv baac mv zien sienx, mv baac ninh mbuo yaac mv doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac, yaac mv dorng zuangx orqc, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo gorx yiem hnangv nyungc eix leiz aqv. Naaiv hnangv nor, ninh gorngv wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo hopv naaic hnangv nor, kaeqv mienh daaih taux mbuo biauv naaic orqc, sorng juangv coc ninh mbuo bun wuom-jorm ninh hopv orqc. Mbuo daaih hnangv mbuo fingx naaic, wuom-jorm wuom-namx naaic hnangv nor, mv baac horpc zuqc benx wuom-jorm mv baac mv jorm nor orqc. Un-un naaic ninh mbuo mv bun mienh hopv. Horpc zuqc benx wuom-namx orqc, mv baac mv namx, guaih un-un naaic mv bun mienh hopv. Da'hnangv ih gitv yiem mbuo deic-bung nor, mbuo naaiv deic-bung naaiv se gorngv wuom nor, namx mbuo dapv jienv namx nyei dorngx nor benx namx orqc. Jorm mbuo buov daaih jorm mbuo hopv orqc. Mv baac se gorngv mbuo maaiz wuom daaih lorz duqv dorngx an orqc, bou don jienv wuov mbuo nyei garage orqc, dapv cie dorngx, zorqv daaih orqc, nanv jienv haaix un-un nor, haaix dauh hopv naaic nyei fai? Zoqc nyei mienh orqc, ninh mbuo gorngv taux gorngv, ov, naaic hopv nyei jauv. Hnangv ih jaax nor, mbuo naaiv beiv taux ih jaax mienh nor, mbuo daaih buoqc zaangc lorqc, mbuo mingh buoqc zaangc dorngx nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mbuo buatc mbuo hnangv janx waac gorngv ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac. Yesu gorngv mv norm jiu-baang, Yesu gorngv taux Lao^ndi^sie jiu-baang, ninh gorngv, meih gorngv. Weic zuqc mv daan gorngv ninh mbuo zoux nyei sic hnangv, mv baac ninh mbuo aengx gorngv cuotv daaih. Yesu gorngv, meih gorngv yie butv zoih. Ninh mbuo gorngv norm jiu-baang naaiv, corc mbuo doqc taux norm saengv nor, Lao^ndi^sie saengv naaic benx norm butv zoih nyei saengv. Meih gorngv yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Ninh gorngv weic zuqc ninh mbuo maaih nyungc-nyungc daaih ninh mbuo mv qiemx zuqc haaix nyungc. Mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv. Yesu gorngv oc, ndongc haaix korv-lienh, ndongc haaix jomc haic, m'zing mbuov, ziangh, ninh gorngv njang sin cili nyei yiem. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'7 yiemc oc, un-un nyei jiu-baang naaic buangv nzengc ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo m'zing mangc mv buatc dongh ninh mbuo qiemx nyei ga'naaiv. Naaiv hnangv nor mbuo buatc oc, mienh oc, mbuo buatc yiem mbuo deic-bung oc, mv maaih yietc nyungc ga'naaiv nor, ninh mbuo maaih Yesu gaux bun ninh mbuo. Mv baac mbuo mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo maaih camv nyungc ga'naaiv daaih. Mbuo jaa maaih camv oc, mbuo jaa gorngv mbuo maaih mv deix ga'naaiv mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh loh. Weic zuqc mbuo maaih nzengc mv deix mi'aqv. Yiem mbuo nyei m'zing mbuo mangc nor, mbuo buatc mbuo gengh maaih camv gorx, haaix jangx mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh aqv. Zinh ndaangc mbuo mv maaih donx hnaangx nyanc nor, mbuo tov Tin-Hungh. Ih zanc hnaangx mbuo maaih ziex mbuoqc liouh jienv ndau oc. Liuz mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh aqv. Mv baac yiem Tin-Hungh mangc nyei m'zing naaic, yiem Tin-Hungh m'zing mangc mbuo naaic, mbuo naaic benx oc, jomc nyei mienh, dongh horpc zuqc korv-lienh jiex nyei mienh, dongh kouv nyei mienh. Mbuo mangc oc, duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh aqv, maaih haaix nyungc oc? Mbuo mangc zorqv mbuo zingx nor, maaih ziex dauh naaiv zeiz oc, ninh mbuo maaih, ninh mbuo gorngv yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih. Mv baac mbuo naaic gaax ninh mbuo maengc, mbuo maaih orn-lorqc nyei fai? Mbuo maaih baengh orn nyei fai? Mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx nyei fai? Mbuo hiuv duqv nyei, yie gorngv mbuox mbuo, yie mingh taux mienh nzuonx seix oc. Maaih Tin-Hungh nyei mienh, maaih lamh hnamv dorngx mienh naaic, ninh mbuo nzuonx seix naaic, ninh mbuo mingh kuh yiem nyei dorngx oc, ninh mbuo mangc mv duqv duqv mingh norm dorngx. Ninh mbuo mv zeiz hnangv nor, ninh mbuo gorngv nzauh gormx fungc aqv, mbuo buatc oc, yie mingh norm buoqc zaangc mv maaih dauh janx nyiemv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo nyiemv nzauh taux lorqc, mv baac mv buatc dauh janx nyiemv oc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv dauh mienh ninh mbuo mingh njien-youh dorngx, ninh mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo jangx taux ninh nyei maengc. Ninh mbuo gorngv gengh hnamv zaaic ninh nyei maengc naaic gengh hnangv nor ziangh. Ninh mbuo, mbuo mangc taux ninh gorngv naaiv naaic hnangv nor nyei, un-un nyei jiu-baang naaic ninh mbuo buangv nzengc oc, buangv nzengc hnyouv maaih nyei ga'naaiv oc, liuz ninh mbuo mv buatc taux ninh mbuo qiemx nyei. Lao^ndi^sie jiu-baang naaic ninh mbuo funx ninh mbuo ganh butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, mv qiemx zuqc yietc nyungc oc. Jiu-baang mv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Zinh ndaangc mbuo bangc kaux ziex nyungc nyei, ih zanc mbuo mv bangc kaux loh. Mienh mbuo zungv zuqc bangc kaux weic zuqc haaix nyungc? Mbuo ganh haih tengx mbuo ganh, mbuo maaih ziex nyungc aqv. Oc, zinh zoih nyei jauv ziex nyungc mbuo maaih nzengc, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh aqv oc. Mv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Maaih nyei ga'naaiv zoux bun ninh mbuo m'zing mangc maiv buatc lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Jaaix jiex nyei ga'naaiv nyei. Doix doic mienh hnangv nor. Da'yietv doic mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih naaic ninh mbuo lorz Tin-Hungh. Mbuo mangc mv zeiz mbuo mienh nyei fingx hnangv dieh fingx. Ninh mbuo lorz Tin-Hungh, ninh mbuo jiemc zinh nyaanh nyei ga'naaiv oc, ninh mbuo gengh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo a'hneiv gorngv mbuo mangc ih zanc mv baac hnangv nor ganh fingx Janx ninh mbuo biaux daaih da'yietv doic mienh wuov deix naaic ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo goux longx, ninh mbuo jueiv, ninh mbuo zoux ziex nyungc mangc ninh mbuo dorc. Liuz ninh mbuo taux daaih lauh lauh deix nor, ninh mbuo zunc baamh gen nyei jauv, zunc zinh nyaanh jauv, maaih nyei jauv oc. Liuz ninh mbuo duqv baamh gen nyei ga'naaiv longx gormx fungc aqv, ndortv doz jaaix jiex bun ninh mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei? Ndortv ninh mbuo nyei maengc, ndortv ninh mbuo lingh wuonh, ndortv ninh mbuo fu'jueiv. Naaiv hnangv nor, mbuo mangc gaax mv zeiz fai yiem mbuo maengc naaiv hnangv nor. Liuz mbuo hnamv duqv zaaic fai oc? Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv deix mienh naaiv ninh mbuo maaih nzengc nyungc-nyungc oc. Liuz mv baac jienv jiex wuov nyungc ninh mbuo ndortv mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu buatc ninh mbuo, ninh gorngv maiv hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo ganh, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo ganh ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh, ndongc haaix jomc, ndongc haaix m'zing mbuov, ziangh sin, njang sin sliqv. Ninh mbuo naaic, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc, mv baac jienv jiex wuov nyungc ninh mbuo mv maaih. Ninh mbuo mv maaih Yesu Giduc zoux ninh mbuo Ziouv, mv maaih Yesu goux ninh mbuo, mv maaih Yesu dorh ninh mbuo. Mv daan wuov gitv lungh ndiev nyei jiu-baang, ih jaax mbuo buatc maaih camv nyei jiu-baang funx ganh se nyungc-nyungc maaih nzoih. Mbuo buatc zinh ndaangc mbuo mv maaih gong longx nor, mbuo gorngv, O, tov Tin-Hungh bun yie duqv gong. Ih zanc mbuo duqv gong longx daaih, mbuo maiv qangx buoqc zaangc Tin-Hungh. Zeiz hnangv. Yiem mbuo deic-bung nor, zinh ndaangc mbuo gorngv mbuo duqv mbu'naaiv gaux aqv, mv baac mv gaux mbuo duqv duqv deix. Yie jaa taux yie ganh maengc oc, taux daaih yie jaa yiem maengc yie gorngv wuov, zinh ndaangc mbuo yiem oc, juqv dauh mienh yiem 800 square feet biauv. Jiex jauv naaic yietc jauv jiez sin haih zong jaax nyei oc. Mv baac gorngv duqv norm gauh hlo deix nor, longx loh. Duqv 1000 square feet haih hlo gorx duqv buo norm horngc apartment. Liuz ih zanc naaiv maaih nduqc biaa dauh mienh yiem aengx gauh hlo naaic. Liuz zuqc ngaengc jienv, zuqc ging jienv hnyouv, bun mv hanc, bun mv doix, mv maaih hnyouv dongh korv-fiqv mueic jieqv weic zuqc buatc mienh nyei gauh hlo deix aqv, duqv gauh hlo deix naaiv daaih gauh yaauc deix hnangv, daaih gauh kungx deix hnangv. Ih zanc zinh ndaangc yie weic biauv mienh oc, bueix yietc zungv coux hnangv. Yie jiez sunx oc, bueix jienv meih guinh mv duqv oc, meih guinh nor haaix zanc ngatv zuqc mienh nyei. Mv baac a'hneiv gorngv duqv dorngx yiem oc, yietc biauv mienh duqv norm dorngx, yietc zuqc yietc qongx coux bueix. Mv baac mbuo buatc nyei hnangv, baamh mienh nyei hnyouv naaic, Ging-Sou ninh gorngv baamh mienh nyei hnyouv yietc liuz mv buangv, hnangv deic nyuoqc yietc mv buangv, hnangv mienh yungz guaax yietc liuz mv dingh. Baamh mienh yungz guaax mv dingh oc, deic nyuoqc yietc liuz mv buangv. Cuotv liuz mbuo haih hoqc duqv buangv yiem Tin-Hungh oc. Mv norm jiu-baang oc, ninh mbuo maaih nzengc nyungc-nyungc, ninh mbuo benx butv zoih jiu-baang oc. Hnangv mbuo deic-bung oc, mbuo maaih don njien-youh don zueiz, maaih mienh zungv oix daaih zueiz. Mbuo maaih dorngx laangh nyei yiem, mienh zungv oix. Yiem dieh norm dorngx buoqc zaangc naaic zueiz ga'ndiev ndau, zueiz jienv ndiangx, yuoqv gorx yiem ga'nyiec lomc zaangc, yangh jauv mingh ziex norm ziangh hoc sai taux. Mbuo naaiv niouv jienv cie mingh taux biaa buon, 10 buon, 30 buon. Naaiv naaic mbuo yietc mouh setv taux mbuo jiu-baang oc, mangc taux. Mv daan hnangv wuov gitv lungh ndiev hnangv, ih jaax hnoi baac yiem mbuo nyei deic-bung naaic mbuo buatc cing nyei fai oc? Naaiv naaic hnangv nor nyei, un-un jiu-baang naaic, Yesu kuinx caux zorc norm jiu-baang. Yesu hnangv naaic gorngv, Yesu kuinx Lao^ndi^sie jiu-baang ninh gorngv, Yie kuinx meih maaiz yie longc youh douz sinx daaih nyei, longc louh douz sinx daaih nyei zien jiem weic bun meih butv zoih. Yie lorqc gorngv mv dungx weic naaiv baamh gen butv zoih. Douz zieqc taux laangz oc, zieqc nzengc dangh hnangv ziangx mi'aqv oc. Mbuo hiuv duqv nyei, maaih ziex norm, mbuo yiem naaiv deic-bung naaiv nor, douz zieqc ziangx mi'aqv. Wuom yiemx wuov ndiev oc, ziex baeqv cin nyei mienh oc, mbuo buatc ninh mbuo jiex daaih yietc dangh hnangv wuom yiemx nzengc ninh mbuo ga'naaiv, torngx nzengc ninh mbuo ga'naaiv mi'aqv. Baamh gen nyei ga'naaiv naaic ndongc naaiv siepv nyei, haih yiem mbuo nyei buoz cuotv daaih naaic hnangv nor. Mv baac mbuo buatc ninh gorngv taux ninh gorngv, ninh kuinx ninh mbuo heuc maaiz longc douz sinx daaih nyei zien jiem dongh mbiauh-loc mv haih nyanc, janx-zaqc mv haih nimc oc, dongh mv haih ndortv, oix zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yaac maaiz lui-houx baeqc zuqv jienv bun meih maiv nyaiv. Naaiv mbuo zuqc zipv Yesu nyei, zipv Yesu se zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zien jiem bun mbuo jaaix jiex zingh nyeic. Mv daan hnangv, mbuo maaih Yesu oc, mbuo duqv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc oc. Nduqc naaiv naaic lui-baeqc zuqv naaic hnangv nor gorngv taux Yesu cing-nzengc nyei maengc. Mv daan hnangv, bun mbuo mv la'gaengv nyei yiem. Maaih deix mienh ninh gorngv taux douz sinx ninh mbuo oc, duqv bieqc tin-dorngh nyei mv baac hnangv douz sinx ninh mbuo corc zueih jienv douz-sioux bieqc, la'gaengv nyei tiux bieqc oc. Mbuo naaic Tin-Hungh ndongc naaiv donv mbuo naaic, mbuo hnangv nor mv juix ndaangc, mv fungx ndaangc mingh weic Tin-Hungh oc. Naaiv naaic hnamv zaaic nyei hnangv nor. Mv daan hnangv, ninh gorngv, yaac oix zuqc tengx yie maaiz ndie nzaatv meih nyei m'zing, weic bun meih haih mangc duqv buatc. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'8 yiemc. Mbuo deix baav mbuo mv bieqc hnyouv oc, mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo mengh gorngv Yesu gorngv nyei waac. Wuov norm saengv naaic ninh mbuo benx butv zoih nyei oc. Lao^ndi^sie jiu-baang naaic benx butv zoih nyei dorngx. Mv daan gorngv zoux saeng-eix dorngx ninh mbuo maaih oc, jiem nyaanh naaic benx jaaix gorngv ninh mbuo oc. Da'hnangv ih zanc mbuo buatc nor, siou jiem hnangv, gitv lungh ndiev siou jiem naaic jaaix gorngv yiem wuov norm lungh ndiev naaic hnangv nor. Mv daan hnangv zuqv oc, meih butv zoih mienh naaic zuqv ciou zuqv dunc nor, mbuo mienh waac gorngv zuqv jienv ziex setv nyei lui-houx. Zuqv daaih gorngv mienh mangc meih lui-houx gorngv naaic meih benx butv zoih mienh. Mv daan naaic yiem wuov norm deic-bung naaic ninh mbuo benx yietc norm domh ndie-sai dorngx oc. Ninh mbuo kauv hoqc naaic guai nyei deic-bung oc, ninh mbuo benx ndie-sai dorngx. Haaix dauh maaih m'zing nyei baengc oc, mingh taux norm laangz naaic ninh mbuo maaih ndie haih tengx meih nzaatv, haih zorc duqv longx nyei. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz Yesu gorngv, mbuo hiuv duqv naaiv nyei, mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo naaic m'zing maengh nyei, mbuo zuqc lorz nyei ndie. Mbuo buatc taux Yesu naaic bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh nyei. Mv deix naaiv yietc zungv ninh gorngv taux naaic njoux en nyei jauv, heuc mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zipv ninh nyei njoux en. Yesu heuc mbuo maaiz buo nyungc, yietc zungv gorngv taux gorngv mbuo zuqc sienx ninh, sienx ninh duqv njoux oc. Buo nyungc naaiv Yesu heuc mbuo maaiz naaic longc douz sinx daaih nyei zien jiem oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv zien butv zoih naaic yiem Yesu oc. Mbuo buatc taux butv-zoih mienh daic oc, ih hnoi daic ziangx mi'aqv oc, haaix nyungc ninh mbuo dorh duqv mingh, yietc nyungc dorh duqv mingh. Mv baac zien butv zoih naaic mv zeiz mbuo maaih naaiv seix zaangc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, yie loc gorngv taux yiem mbuo deic-bung oc, yie nongc jienv norm ga'naaiv naaiv oc, dongh wuov dauh mienh zoux cuotv daaih naaiv oc, mbuo nongc jienv mbuo nyei phone wuov, dongh dauh mienh butv zoih mienh oc, ninh zoux cuotv daaih. Mv baac ninh mv longc ninh nyaanh zoux haaix nyungc weic lungh ndiev yietc nyungc longx nyei sic oc. Zoux daaih bun lungh ndiev mienh ninh nyei saeng-eix naaic, ih zanc mbuo mangc taux lungh ndiev naaic butv zoih jiex nyei saeng-eix nyei huox fai dongh norm company naaic, dongh ninh mbuo nyei company. Ninh mbuo lungh ndiev nyaanh naaic ninh mbuo maaih camv jiex norm company oc. Mv baac dauh mienh oc, zinh ndaangc ninh yiem ninh nyei biauv zoux duqv norm computer daaih, ih zanc ninh maaic liuz zoux benx iPhone, iPad, iPod ziex nyungc maaic oc. Maaic daaih liuz nqa'haav ninh maaih baengc oc, maaih baengc daaih liemh zeih daic mi'aqv oc. 50 lengh hnyangx daic mi'aqv. Liuz zengc njiec nyei nyaanh oc, bun nzengc ninh auv, ninh auv buonc bun nzengc ninh. Lungh ndiev haaix nyungc waaic sic mbuo buatc dorh mingh zoux waaic sic, zunh waaic sic jauv. Liuz mv zoux longx nyei sic oc, ninh dorh duqv haaix nyungc mingh? Yietc nyungc mv dorh duqv mingh oc. Sienx Tin-Hungh nyei mv sienx oc, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun ninh? Ih zanc mbuo nongc maaih deix zungv mv hiuv duqv haaix dauh jiez gorn zoux daaih, zungv jangx duqv ninh mbuox. Yie gorngv leiz naaiv oc, mv baac mbuo mangc taux oc, mbuo jangx taux Baulo nyei mbuox, mbuo jangx taux zorqv mbiauz nyei mienh, Bide mbuo, Yo^han mbuo, weic zuqc ninh mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Saa^taa^fen mbuo, mbuo ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc oc, pou-tong nyei mienh ziangh weic Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux ninh gorngv, mv daan hnangv ninh gorngv heuc mbuo maaiz lui-houx baeqc zuqv oc, Tin-Hungh cing-nzengc maengc oc. Naaiv mv zeiz gorngv heuc mbuo gengh maaiz zipv nyei aqv. Yiem Yesu naaic mbuo haih duqv naaiv oc. Njoux en nyei fangx naaic, Yesu naaic se jaaix jiex baamh mienh haih duqv zipv nyei. Yesu nyei nziaamv naaiv, naaiv fangx naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Yesu naaic se jaaix jiex nyei baamh mienh haih duqv zipv nyei. Yesu nyei nziaamv naaic haih nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Kungx Yesu hnangv bun mbuo haih maaih maengc oc, haih mangc duqv buatc ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz nor mbuo mangc mv buatc, mbuo nyei m'zing naaic mv gunv mbuo nzaatv hnyouv ndie baac mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh oc, zorngv mbuo mangc mv buatc oc, weic zuqc mbuo mv heuc Yesu tengx mbuo zoux. Lao^ndi^sie jiu-baang se hnangv ih jaax camv nyei jiu-baang nor, maaih zinh maaih nyaanh, maaih buoqc zaangc dorngx longx oc. Mbuo zueiz jienv naaiv dorngx longx gorngv mv fungc aqv. Buoqc zaangc naaiv mbuo ndongc naaiv mbuo se gorngv longx gorngv maaih ziex nyungc longx gorngv maaih ziex nyungc. Mbuo hnamv ga'maah oc, zinh ndaangc mbuo gox baan maaih deix mbuo zungv zinh ndaangc zungv mv maaih heh daqc. Ih zanc mbuo maaih heh ziex, mbuo haaix dauh haih mbeix duqv buatc gorngv mbuo haih niouv cie? Hnamv duqv hnamv zaaic nyei aqv. Mv daan gorngv hnamv zaaic niouv cie, bieqc cin ndaix zungv hnamv zaaic oc. Yie jangx zuqc nyei gu'taaix oc, ninh gorngv ninh buatc cin ndaix ndaix gu'nguaaic oc, dingh jienv zoux gong, mangc jienv cin ndaix, guinh jienv zunc jienv mingh, weic zuqc mv buatc jiex cin ndaix. Mbuo duqv zueiz cin ndaix, duqv bieqc cin ndaix, zungv mv funx benx, naaic funx benx pou-tong nyei sic aqv. Mbuo za'gengh oc, funx naaiv daaih ei naaiv hnangv norm jiu-baang nor, funx naaic gengh maaih ziex nyungc. Ih jaax naaic mbuo gengh maaih camv gorx ziex nyungc. Haaix dauh gorngv orv naaic oc, daix dauh dungz daaih nyanc mv zeiz mv benx hnyouv, mv zuqc buov douz kangx lorqc, dorh mingh dapv jienv naaiv ga'naaiv daaih zorqv daaih nyanc daaih hnangv siang-orv nor. Haaix dauh haih mbeix buatc duqv naaic mbuo nyei gox baan naaic. Mv baac ih zanc mbuo maaih ziex dauh zoux, mbuo zungv hnamv taux loh, gorngv naaic benx jienv nyei, laengz zingh Tin-Hungh gengh maaih norm ga'naaiv dapv. Mv zeiz naaiv orv huv nzengc nyanc nyanc mv hingh. Maaih haaix dauh hnangv nor? Mv baac mbuo buatc taux mbuo ih jaax mv baac hnangv nor nyei. Hnangv Lao^ndi^sie jiu-baang nor, ih jaax naaic hnangv nor. Maaih camv nyei oc, mbuo maaih zinh nyaanh camv. Zinh nyaanh camv mbuo la'kuqv Tin-Hungh oc. Maaih deix gorngv, meih gorngv taux zinh nyaanh camv hnangv hnoi la'kuqv Tin-Hungh oc, mbuo buatc nyei oc. Zinh ndaangc naaic, nyei maa mbuo zoux yietc torngx gong naaic, maaic daaih dorh Meiv Guoqv nyaanh naaic, 200 ndorn zungv duqv. Yietc hnyangx oc, wetv ndau, zoux ndeic, zoux ziex nyungc kouv gorx, lungh mv njang, zoux taux lungh muonz zanc. Maaic liuz oc, jaa-jaang maaiz duqv ga'naaiv nyanc. Meiv Guoqv nyaanh naaic 200-300 zungv duqv. Ih zanc naaic mbuo mingh yietc nzunc huox, mbuo longc gauh camv naaic. Mv baac mbuo nyei sienx fim hnangv nor, zinh ndaangc mbuo kov hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor ziangx. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc oc, mbuo maaih buoqc zaangc dorngx longx, mbuo maaih baamh gen nyei dongh zinh nyaanh haih maaiz duqv nyei ziex nyungc longx. Mbuo maaih cie gauh longx, maaih biauv gauh longx, maaih ziex nyungc gauh longx. Mv baac mbuo maaih dongh nyaanh maaiz mv duqv nyei. Mbuo ndortv dongh nyaanh maaiz mv duqv nyei oc, zeiz nyei hnangv. Ndortv dongh hnamv nyei jauv, ndortv dongh lingh wuonh nyei jauv. Mbuo mangc taux ndortv cing-nzengc nyei jauv, ndortv zien leiz nyei jauv. Naaiv jiu-baang naaic mbuo mangc taux mengh nyei aqv. Lao^ndi^sie jiu-baang oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh gorngv, da'faanh yie hnamv nyei mienh, yie gorngv hemx yaac mborqv njaaux. M'daaih hnangv mbuo zoux fu'jueiv nor, mbuo nyei domh mienh hnamv mbuo naaic, gorngv hemx mborqv njaaux. Wuov zanc mbuo zoux fu'jueiv maaih douc nor, domh mienh gorngv hemx mborqv njaaux, mbuo gorngv naaic ninh mbuo mv hnamv mbuo. Mv baac zien-zien mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnamv mbuo, ninh se daaih gorngv hemx mborqv njaaux. Tin-Hungh hnamv mbuo mborqv njaaux. Zorngv ninh mv mborqv njaaux naaic, mbuo mv zeiz ninh naamh nyouz nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, hnangv naaic meih oix zuqc jorm daaih, oix zuqc jorm daaih goiv hnyouv guangc meih nyei zuiz. Maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh mborqv njaaux, Tin-Hungh heuc mbuo goiv hnyouv guangc zuiz oc. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 19 yiemc. Yiem Siang-Ngaengc Waac oc, duqv njoux nyei mienh oc, duqv njoux nyei mienh weic Tin-Hungh nyei en nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Matv^tai Sou da'3 zaang da'2 yiemc gorngv, oix zuqc goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv meih mbuo. Maako Sou da'6 zaang 12 yiemc gorngv, sai-gorx mbuo ziouc cuotv mingh njaaux mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Sienx Yesu mienh hnangv nor nyei, goiv hnyouv guangc zuiz benx mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih aengx baamz jienv zuiz mingh oc. Fai gorngv naaic hnangv nor nyei, weic naaiv Yesu gorngv leih nqoi yie mv hiuv duqv oc. Goiv hnyouv guangc zuiz naaic benx mbiuv, mv gunv zinh ndaangc mbuo zoux haaix nyungc zuiz yaac baac, yiem mbuo sienx Yesu hnoi naaic ninh nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih oc. Mbuo zuqc ninh siang-lui, lui-baeqc oc. Zaangc Diex mangc mbuo naaic buatc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo. Yiem hnoi mingh wuov douc naaic mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Weic naaiv oc, yiem hnoi oc mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv sienx liuz baamz jienv zuiz mingh oc. Naaic mv haih hnangv nor, Ging-Sou naaic mv maaih dorngx njaaux taux naaic. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'1 zaang da'9 gorngv, wuov deix zuangx mienh gorngv, yie mbuo mingh meih mbuo naaic, meih mbuo hnangv naaiv nor zipv yie mbuo, yaac gorngv meih mbuo hnangv haaix nor guangc liuz miuc-fangx daaih lorz Tin-Hungh weic fu-sux ziangh jienv nyei zien nyei Tin-Hungh. Mv daan mbuo guangc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei miuc-fangx, guangc sienx zorpc nyei jauv, guangc sienx zienh nyei jauv. Yesu gorngv, mangc maah! Yie souv jienv gaengh, souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc ninh, bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. Naaiv gorngv taux jiu-baang oc. Gorngv taux jiu-baang Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 20 yiemc hnamv gaax, mbuo yiem naaiv horpc zuqc ceng Tin-Hungh oc. Yesu horpc zuqc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu zoux m'bieiv zoux m'nqorngv oc. Mv baac naaiv fangx bun mbuo mangc taux Yesu corc yiem ga'nyiec. Yesu mv zeiz zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei jiu-baang. Naaiv naaic mbuo hnamv duqv zaaic, Yesu souv jienv ga'nyiec gaengh ndaangc ngaengv gaengh bun cing gorngv Yesu oix bieqc jiu-baang, oix zoux jiu-baang nyei Ziouv. Mbuo nyei maengc hnangv gaengh nor, mbuo koi gaengh bun Tin-Hungh bieqc daaih zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo zungv mv gaengh koi, Yesu corc yiem ga'nyiec ngaengv. Mv norm jiu-baang nor, camv jienv ninh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Yesu corc yiem ga'nyiec ngaengv ninh mbuo jiu-baang. Weic haih caux jiu-baang maaih jiu tong, Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc lorz mbuo, zanc-zanc ngaengv gaengh oc, lorz oc, lorz un-un nyei jiu-baang. Mv gunv mbuo ndongc naaiv zueiz jienv naaiv oc, mbuo daaih haiz zunh kuv fienx ndongc naaiv longx, norm-norm buoqc zaangc mbuo haiz, yie naaic gaax mbuo oc, Yesu yiem ga'nyiec ngaengv mbuo nyei hnyouv gaengh nyei fai? Fai Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc? Naaiv nor mbuo zuqc bieqc hnyouv, mbuo ganh zuqc dau taux naaiv nyei, mbuo ganh hiuv duqv nyei. Sortv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv nyei. Fai Yesu yiem ga'nyiec corc ngaengv jienv mbuo nyei hnyouv gaengh, heuc mbuo koi daaih bun ninh caux mbuo haih maaih jiu tong, weic zuqc mbuo caux ninh mv maaih jiu tong oc, mbuo mv haih caux ninh juangc nyanc. Juangc nyanc maaih eix leiz gorngv jiu tong oc. Ninh lorz un-un nyei jiu-baang, lorz mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv heuc mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv caux ninh jiu tong, duqv siang-maengc. Yesu laengz nyei waac bun oc, ninh gorngv duqv hingh nyei mienh hnangv nor, sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv hingh hnangv nor. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 21 yiemc ninh gorngv Yesu laengz bun mv norm jiu-baang daaih duqv hingh nyei mienh. Ninh gorngv, haaix dauh duqv hingh, yie ziouc bun wuov dauh maaih leiz juangc yie nyei weic zueiz. Ninh laengz nyei waac gengh hnamv maiv zaaic oc. Yiem naaiv baamh gen mbuo mv gaengh nzuonx seix mbuo hnamv maiv zaaic ninh laengz nyei. Ninh gorngv mbuo haih duqv caux ninh gunv oc. Hnangv nor nyei, duqv zueiz oc, caux ninh juangc weic zueiz. Naaiv naaic mbuo gengh hnamv zaaic nyei, hnangv yie hingh liuz oc, hingh liuz ziouc caux yie nyei Die juangc weic zueiz. Mbuo buatc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx. Ninh hnangv nor bun mbuo mangc taux fangx oc. Duqv hingh nyei mienh oc, se benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'feix mingh taux da'hmz gorngv, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo sienx, mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Duqv hingh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, mbuo haih hingh jiex naaiv baamh gen oc, weic mbuo sienx Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo hnangv nor hingh jiex bun mbuo mv zoux un-un nyei jiu-baang oc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Duqv hingh nyei mienh oc, maaih leiz juangc ninh nyei weic fai gorngv duqv caux ninh gunv. Zorqv mbuo doqc jiex yiemc Ging-Sou hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo duqv naaic, mbuo oix duqv haaix nyungc zingh nyeic? Mbuo laaic duqv gorngv yiem wuov tin-dorngh longx haic nyei bou bieqc daaih duqv longx naaic gaux haic. Yiem naaiv mbuo zoux longx nyei sic mienh gorngv ceng deix mbuo, mbuo zungv haih a'hneiv gorngv oc. Mv baac mbuo mangc taux oc, yiem naaiv tin-dorngh mbuo duqv nyei naaic mbuo hnamv zaaic. Yie doqc jiex yiemc Ging-Sou bun mbuo muangx oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, sienx wuonv taux daauh taux mueiz mbuo hingh mi'aqv oc, mbuo duqv naaiv deix zingh nyeic oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang da'faam yiemc, Meih mbuo maiv hiuv duqv yie mbuo oix zuqc siemv fin-mienh fai? Mbuo duqv caux ninh juangc jienv weic siemv fin-mienh, dongh zoux zuiz nyei wuov deix fin-mienh oc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv mbuo diev duqv taux daauh, mbuo ziouc duqv caux ninh gunv. Se gorngv mbuo maiv nyiemc ninh, ninh ziouc maiv nyiemc mbuo. Mbuo sienx taux daauh oc, mbuo duqv caux ninh gunv, mv baac mbuo mv nyiemc ninh, ninh yaac mv nyiemc mbuo. Mv daan hnangv, mbuo buatc Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang da'ziepc yiemc gorngv, Meih bun ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei guoqv nyei baeqc fingx, yaac zoux sai mienh fu-sux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac gunv baamh mienh, baamh gen oc, yaac gunv baamh gen. Mbuo gengh hnamv zaaic nyei. Haaix gorngv yiem naaiv norm seix zaangc naaiv gorngv taux gorngv dih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh taux daauh taux mueiz oc, mbuo hingh mingh nor, mbuo duqv caux Tin-Hungh gunv naaic, mbuo hnamv zaaic lorqc. Hnamv zaaic cuotv taux mbuo duqv taux norm coc. Hnangv Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'luoqc yiemc gorngv, Haaix dauh maaih buonc caux dauh baan nangh daaih nyei mienh, wuov dauh se cing-nzengc orn-lorqc haic. Da'nyeic nzunc daic nyei jauv gunv maiv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac duqv zoux Tin-Hungh caux Giduc nyei sai mienh, yaac duqv caux Giduc gunv 1000 hnyangx. Yie wuov 1000 hnyangx dongh Tin-Hungh zeix daaih oc, yiem naaiv baamh gen 1000 hnyangx oc, mbuo duqv caux ninh gunv hnamv zaaic oc. Ndongc naaiv zingh nyeic naaiv hnangv yie gorngv nor, ih zanc oc, zeiz nyei oc, mbuo gengh jienv gorngv bun mbuo nyei, weic naaiv bun mbuo haih duqv hingh jiex fiev bun un-un nyei jiu-baang oc. Maiv sienx oc, maiv sienx Tin-Hungh, maiv doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh nyei jiu-baang. Mv nyungc mienh naaiv oc, ninh gorngv maaih naaiv nyungc mienh yiem mbuo jiu-baang fai oc, mbuo mv gaengh sienx ei Tin-Hungh, mbuo yaac mv doix-dekc Tin-Hungh, mbuo benx un-un nyei jiu-baang. Mbuo yaac mv namx, mbuo yaac mv jorm, mbuo goiv yiem nyei jiu-baang. Mbuo dongh nyungc mienh fai oc? Fai mbuo gengh jorm hnyouv weic Tin-Hungh gorx, weic mbuo sienx Tin-Hungh? Zorqv mbuo namx nor mbuo daaih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, nor mbuo yaac hiuv duqv nyei. Mv baac mbuo goiv zoux sic gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv sienx fai oc? Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc, ndaangc Yesu daaih taux dingc ninh mbuo zuiz. Mv deix siec norm jiu-baang mbuo hoqc taux naaiv oc, zorqv mbuo piatv nzengc, zorqv mbuo piatv nzengc mv zaah taux mbuo nyei maengc nor, mbuo piatv taux mv deix siec norm ziangh hoc. Mv deix siec zeiv fienx naaic bun taux siec norm jiu-baang yiem Yo^han ziangh hoc, yaac bun taux zuangx jiu-baang. Mbuo buatc taux Yesu ninh gorngv, Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor gorngv mbuox zuangx jiu-baang. Mbuo mv duqv zueiz jienv naaiv haiz taux siec norm jiu-baang nyei fienx liuz oc, liemh mv yienc mbuo nyei maengc nyei. Mbuo nzuonx mingh oc, mv guen taux mv goux oc, maaih deix ninh mbuo haiz duqv 16 hnyangx yiem naaiv oc. Mv baac dongh benx un-un nyei jiu-baang, dongh nyungc mienh oc, mv guen mv goux mv ziangh ninh mbuo maengc weic Tin-Hungh, mv lorz Tin-Hungh, mv jorm hnyouv Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo buangh nyei sic ninh gorngv, ih jaax hnoi mbuo buangh fih hnangv nyei. Yiem E^fe^so Sou oc, mbuo maaih nyungc jiu-baang mienh nyei fai ndortv hnamv, mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor. Jangx duqv zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo haiz jorm hnyouv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo nyiemv mbuo zingh mueic cuotv Tin-Hungh njoux mbuo nyei, mbuo nyei zuiz mbuo guangc, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo gengh a'hneiv gorngv Tin-Hungh. Ih zanc sienx daaih mbuo, mbuo nyei hnyouv hnangv nor zipv oc, mbuo benx hnyouv ngaengc nyei, ninh nyei waac ndortv zuqc hnangv norm dorngx, ndortv zuqc la'bieiv, ndortv zuqc nqimh lomc, ndortv zuqc hnangv norm dorngx oc. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo ndortv hnamv fai? Mv norm jiu-baang naaiv maaih mienh longx jiex nyei mienh njaaux nyei jiu-baang oc. Maaih Yaakopv njaaux, maaih Ti^mo^tai njaaux yiem norm jiu-baang nyei mienh. Mv baac ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo hnamv gorngv Tin-Hungh oc. Liuz Baulo ceng ninh mbuo gorngv mbuo norm jiu-baang mienh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac 40 hnyangx jiex liuz hnangv ninh mbuo ndortv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Fai mbuo mv daaih gorngv mbuo hnangv nor, mbuo maaih hnangv wuov seminar jiu-baang nyei mienh. Mbuo zuqc diev kouv sinx mbuo sienx fim, weic mbuo sienx longx Tin-Hungh mienh ging borqc mbuo maaih nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc mienh ging borqc. Sorng mbuo mv ging borqc weic zuqc mbuo mv gan longx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo gan longx Tin-Hungh nyei nor, ndongc haaix mienh dongh zoux waaic mienh nzorng mbuo nyei, mv zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh ninh mv a'hneiv mbuo. Mbuo ndortv mbuo nyei doic, ndortv mbuo haih nziaauc doic, ndortv mbuo muoz-doic. Yesu ninh hnangv nor gorngv oc. Se haaix dauh daaih gan ninh, oix zuqc siev jienv ninh mbuo maengc ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Yesu ninh gorngv daaih taux dongh juangc norm hmuangv doic zungv haih mv horpc doic weic zuqc maaih dauh gan Tin-Hungh, maaih dauh mv gan Tin-Hungh nor. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux mbuo zuqc hnangv nor diev kouv weic Tin-Hungh nyei fai gorngv, o, mbuo gamh nziex oc, mbuo mv oix diev kouv weic Tin-Hungh. Mbuo mv oix zoux haaix nyungc daaih bun mienh gorngv mbuo haaix nyungc haih nuqv taux ninh mbuo maengc, bun zunh doz mienh oc, mv oix zunh taux haaix nyungc dongh Ging-Sou waac nuqv taux mienh nyei maengc nor bun mienh a'hneiv mbuo nyei. Fai mbuo zoux dongh da'faam norm jiu-baang oc, Mbe^gaa^mam jiu-baang, guei baamh gen nyei jiu-baang. Ei Mbaa^laa^am, ei Ni^go^lai douc jauv waac mienh oc, dorh zinh nyaanh jauv daaih nduov ninh mbuo. Ih zanc mbuo buatc maaih ziex nyungc jaav jiu-baang oc, gorngv Tin-Hungh mv oix bun meih jiemc, Tin-Hungh oix meih butv zoih, bun meih zoux hnangv nor. Hnangv norm jiu-baang mbuo hoqc taux nor, mbuo gorngv mbuo butv zoih haaix nyungc maaih nzengc aqv, mv baac Yesu mangc mbuo njang sin sliqv nyei mienh. Mbuo oix mienh mangc, baamh mienh mangc gorngv mbuo butv zoih mienh, fai mbuo mangc Tin-Hungh gorngv mbuo butv zoih mienh? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix oc, mbuo maaih sienx fim nyei zoih, butv sienx fim nyei zoih, mv zeiz butv baamh gen nyei zinh zoih. Zeiz oc, mbuo zorqv Tin-Hungh bun mbuo butv zoih naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyaanh maaih zinh nyungc daaih longc weic Tin-Hungh nyei gong. Naaic mv dorngc oc. Se gorngv mbuo mv dungx bun zinh zoih zoux mbuo nyei ziouv gunv mbuo oc. Naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo bun zinh zoih zoux ziouv gunv mbuo, mbuo ndongc haaix zuqc nzuqc nzopv mbuo nyei hnyouv. Mun daaih hnangv ninh gorngv nzuqc i maengx laaix nzuqc nzopv taux oc, taux mbuo mbungv fim mbungv daux hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux, fai mbuo mv muangx zien leiz, mbuo muangx jaav leiz jiu-baang naaic hnangv nor, hnangv Mbe^gaa^mam nor. Ti^yaa^ti^laa jiu-baang naaic benx bouc zuiz fai zongh zuiz jiu-baang. Mbuo bouc zuiz fai zongh zuiz fai mbuo hanc zuiz fai yiem mbuo maengc hnangv nor. Maaih deix gorngv, yie mv zoux zuiz lorqc, mv baac mienh zoux naaic sueih bieqc mienh zoux. Zongh zuiz bouc zuiz mienh oc. Mbuo zongh zuiz bouc zuiz mbuo fu'jueiv fai oc, mbuo hnamv deix naaic. Yie jangx zuqc zinh ndaangc oc, yietc norm mienh buatc mienh fu'jueiv zoux waaic, mv baac buatc haaix jangx domh mienh mv njaaux mv gorngv ninh mbuo nor. Yie gorngv naaic deix domh mienh naaic hnamv ninh fu'jueiv oc, yie naaic zoux mv duqv piatv haaix nyungc, zoux piatv mv dien hnangv domh mienh gorngv mi'aqv. Ih zanc yie gox daaih yie laengz zingh oc, weic zuqc domh mienh hnamv gorx yie liuz zoux piatv mv dien haaix nyungc njaaux yie mi'aqv. Bun yie mv zuqc buangh zuqc dongh kouv naanc dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, mv zuqc buangh zuqc ziex nyungc dongh ninh mbuo mv oix yie buangh zuqc nyei. Mv baac liuz ih zanc mbuo buatc dongh bungx nqoi nyei sueih bieqc mienh zoux deix, zien-zien ninh mbuo mv hnamv taux oc. Tin-Hungh ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Ninh hnamv wuov deix naaic ninh gorngv njaaux deix oc. Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc taux mv deix jiu-baang naaiv ninh gorngv bouc fai gorngv congh naaic hnangv nor. Maaih deix gorngv zeiz lorqc, mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mv baac mbuo zoux mbuo mbuox ninh mbuo gorngv naaic dorngc nyei jauv. Liuz mbuo nyei fu'jueiv naaic hnangv nor, mbuo mbuox fu'jueiv naaic dorngc liuz ninh mbuo ganh ginv zoux naaic, ninh mbuo ganh ndaam-dorng oc. Mv baac mbuo zungv liemh mv gorngv taux ninh mbuo zoux dorngc mbuo corc a'hneiv nyei naaic, mv zeiz jauv oc. Naaiv benx dongh norm jiu-baang nyei mienh oc, hnangv Mbe^gaa^mam nor, mv daan hnangv, ninh mbuo hnangv Ti^yaa^ti^laa nor, ninh mbuo bouc fai congh nyei. Cuotv mingh oc, mbuo buatc Saaditc jiu-baang oc. Mv norm jiu-baang naaiv ninh mbuo benx daic jiu-baang. Mv norm jiu-baang naaiv mbuo gengh mv oix gorngv taux gorngv benx mbuo jiu-baang oc, benx daic jiu-baang nor. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo yie mbuo ziangh jienv nyei jiu-baang, mv baac Yesu gorngv mbuo daic mi'aqv. Mbuo naaic daic jiu-baang naaic, mv sienx Tin-Hungh mienh oc, mv fingx jiex daaih nyei mienh. Naaic hnangv nor gorngv oc, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu lorqc, Yesu gorngv mbuo mv sienx ninh nyei mienh. Mbuo gorngv benx Yesu nyei mienh lorqc, Yesu gorngv leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo nyei mienh. Naaiv donv deix naaiv hiuv oc, mv maaih haaix dauh gorngv yie naaic benx daic nyei jiu-baang mienh. Yie mbuo jiu-baang naaic daic mi'aqv lorqc. Tin-Hungh waac ndongc naaiv mengh zungv oix ei, yie nyei maengc naaic daic mi'aqv lorqc, yie daaih mv sienx Tin-Hungh lorqc. Yie nzuih gorngv sienx lorqc, mv baac nyei maengc naaic zoux mv sienx nyei Tin-Hungh nyei mienh. Yesu gorngv hnangv nor nyei, deix baav nzuih gorngv sienx nyei, mv baac maengc zoux daaih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Mv nyungc mienh naaiv mbuo zuqc fingx jiex daaih, oix zuqc nangh daaih oc. Lingh wuonh oix zuqc nangh daaih. Kungx Tin-Hungh oc, kungx Singx Lingh hnangv haih zoux gong mbuo nyei maengc haih fingx jiex daaih oc. Goiv hnyouv guangc zuiz bun Tin-Hungh maaih ziangh hoc bun mbuo haih nyiemz fingx jiex daaih. Ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Mv gunv gorngv mbuo ndaam mengh, gorngv mbuo ndaam mengh oc, gorngv mbuo ziangh jienv nyei, mv baac ninh gorngv daic mi'aqv. Laauc yaangh oc, naaiv daan hnangv mbuo buatc taux Fi^laa^nden^fie jiu-baang benx ziepc zuoqv nyei, bun Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei waac. Mbuo benx jiu-baang oix zuotc nyei jiu-baang ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh. Maaih zengc njiec nyei mbu'ziex dauh mienv mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor nyei, mbuo benx nyungc jiu-baang, Tin-Hungh gorngv yie hiuv duqv mbuo ziepc zuoqv bun yie nyei waac, ziepc zuoqv bun yie nyei mbuox, dongh nyungc jiu-baang. Jiu-baang benx ziepc zuoqv jiu-baang naaiv, ziepc zuoqv nyei bun Ziouv, ziepc zuoqv bun Ziouv nyei waac naaic. Mbuo ni oc, mbuo oix zuotc nyungc jiu-baang fai mbuo gorngv, o, gan longx Tin-Hungh naaic, mienh gorngv heuc mbuo gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo youx daic, fai gorngv mbuo a'hneiv daic oc. Bun cing mangc gaax mbuo dongh haaix setv jiu-baang mienh oc. Liuz nqa'haav laai ih hnoi mbuo hoqc taux Lao^ndi^sie jiu-baang se benx maiv jorm maiv namx un-un jiu-baang. Mbuo hnangv nor, Tin-Hungh nyei jauv mbuo yaac mv jorm oc, diuh nyungc nyei jorm gorx. Yie hnamv taux maaih deix mienh ninh gorngv yie mingh wuic, maaih deix mienh ninh mbuo niouv cie go gorx daaih oc. Yie gorngv, o, mbuo daaih ndongc haaix lauh? Ninh gorngv 16 mong. Yie gorngv 16 mong nor, mv gunv mbuo daaih taux muangx duqv haaix nyungc baac gengh maaih hnyouv daaih nyei. Mv gunv haaix dauh zunh haaix dauh njaaux baac gengh 16 mong naaic mingh zueiz jienv muangx mienh gorngv naaic gengh se mv zeiz hungh hec. Yie naaic gaax mbuo, mbuo niouv cie daaih 10 buon oc, mbuo daaih muangx Tin-Hungh waac fai? Zeiz lorqc, yiem biauv mbuo haih hoqc nyei. Yiem biauv mbuo haih hoqc nyei, mv baac mbuo daaih juangc jienv hoqc Tin-Hungh waac, juangc jienv hoqc nzung, juangc jienv ceng Tin-Hungh. Mbuo maaih nyungc jorm nyei hnyouv fai oc? Gorngv maaih mienh yiem haaix ndau fai mbuo, o, mbuo oix zoux nyei, oix tengx nyei. Maaih mienh ndie-sai biauv mbuo zuqc mingh mangc nyei. Mbuo maaih nyungc jorm hnyouv nyei fai oc? Mv zeiz zoux benx leiz. Mv Mv baac mbuo gengh maaih nyungc jorm hnyouv weic Tin-Hungh nyei fai? Fai gorngv mbuo namx gorx hnangv Ging-Sou gorngv nor, mienh biomv haaix ndongc nux, mbuo yaac mv cangx heix. Mienh daic, mbuo nyiemv, mv maaih haaix nyungc guen zuqc mbuo. Zoux gorngv mbuo nyei hnyouv namx gorx hnangv nor, yie mangc taux ninh mbuo gorngv, mienh nor ninh mbuo gorngv, ninh mbuo lorz duqv dauh buatc mienh daaih yiem naaiv kaengx oc. Nyungc wuom-ngaengc naaiv ninh mbuo jiex zinh ndaangc ninh mbuo jiex wuov norm kaengx oc, jiex wuom-ngaengc, buatc mienh nyei wuov daic wuov mingh liuz benx naaiv kaengx daaih ninh mbuo zorqv daaih buatc corc ngaengc nyei hnangv nor. Ninh gorngv, meih mbuo se hnangv nor nyei fai? Yiem naaiv deix siec norm jiu-baang oc, mv daan yiem Yo^han ziangh hoc, I^gitv nyei ziangh hoc maaih fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mangc longx deix nor, mbuo buatc cing nyei, yiem mbuo ganh jiu-baang mv baac maaih naaiv deix siec setv jiu-baang. Siec setv jiu-baang mienh, siec nzangc jiu-baang mienh. Maaih deix ndortv ninh mbuo nyei hnamv. Se gorngv mbuo ndortv hnamv Tin-Hungh deix, daaux nzuonx daaih hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv. Maaih deix mbuo cong bouc zuiz deix, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Mbuo maaih deix daic wuov deix oc, mbuo zuqc fingv jiex daaih nangh. Mbuo maaih deix dongh un un wuov deix oc, mbuo zuqc nzuonx daaih jorm yiem Tin-Hungh. Hnangv gorngv nor, mv gunv mbuo ndortv hnamv fai ni, mv gunv gorngv mbuo sueih zuiz morh linc, mbuo guei baamh gen fai ni, mbuo cong zuiz fai ni, mbuo bun zuiz morh linc mbuo fai ni oc, yietc zungv dongh mbuo haiz nyei, maaih normh nyei deix oc, mbuo benx Cross Point jiu-baang mienh. Mv gunv hnangv nor baac mbuo baeng mbuo nyei m'normh daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie dongh haaix nzangc jiu-baang mienh, mbuo nyei jiu-baang haaix setv jiu-baang mienh, mbuo oix benx haaix nzangc jiu-baang mienh, oix zuqc haaix norm jiu-baang oc. Yesu hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc, maaih hnoi ninh gorngv taux oc. Ninh hnangv gorngv taux mbuo nyei maengc. Se gorngv ninh gorngv mengh oc, hnangv ninh gorngv mengh mbuo nyei jiu-baang mbuox mienh nor, mbuo hnangv nor zoux aqv. Mbuo dongh haaix setv jiu-baang? Ninh maaih ceng nyei waac nyei fai? Kungx maaih hemx hnangv. Mbuo zuqc zuotc siouc kouv jiu-baang, zuotc ziepc zuoqv nyei jiu-baang, zuqc simv nqoi oc, simv nqoi, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv zeiz dongh nyungc jiu-baang nyei mienh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv yie gorngv nor, naaiv yie oix bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh, mv dungx haiz liuz hnangv nzuonx mingh ziangx mi'aqv. Mv baac nzuonx mingh naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo dongh haaix setv jiu-baang mienh? Mv deix siec nzangc naaiv mbuo dongh haaix setv? Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei en. Yiem naaiv jiu-baang mienh ninh mbuo maaih camv dauh zueiz jienv naaiv. Ninh mbuo ganh hiuv duqv nyei, weic zuqc Ziouv hiuv duqv nzengc ninh mbuo zoux nyei sic. Ziouv hiuv duqv ninh mbuo gong, Ziouv hiuv duqv ninh mbuo hnyouv, Ziouv hiuv duqv ninh mbuo maengc. Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo zoux haaix setv, zoux haaix nzangc jiu-baang mienh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie tov meih bun yie mbuo mouz laanh mienh haih zaah yie mbuo ganh hnyouv, bun Singx Lingh zoux gong yie mbuo hnyouv, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih bun yie mbuo mangc taux yie mbuo dongh haaix setv mienh. Yie mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix maaih ziangh hoc yie mbuo ndortv yie mbuo nyei hnamv. Yie mbuo dorh diuh nyungc daaih gauh jienv, dorh diuh nyungc daaih gauh jaaix. Yie mbuo mv hnamv Ziouv hnangv, yie mbuo daauh dangh nor hnamv, mv hnamv Ziouv zoux da'yietv. Yie mbuo maaih ziangh hoc Zaangc Diex yie mbuo maengc yie mbuo zuqc siouc kouv, buangh kouv naanc. Mv baac siouc kouv buangh kouv naanc ziangh hoc naaic, yie mbuo mouz laanh mienh se gorngv yie mbuo buangh jiex nyei mienh, yie mbuo hiuv duqv nyei, buangh zuqc kouv naanc naaic, mv maaih haaix nyungc bun haih nqaeqv jienv gorngv bun Ziouv hnamv yie mbuo. Nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei sic naaic benx longx nyei sic bun taux yie mbuo, se gorngv yie mbuo mangc nzuonx nor. Weic zuqc mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv hnamv yie mbuo. Mv gunv maaih kouv naanc, maaih naanc zingh, mv gunv yie mbuo ngorc hnaangx, mv gunv zuqc mienh ging borqc zuqc hoic baac, hnangv Lomaa Sou da'8 zaang gorngv nor, nyungc-nyungc cuotv daaih bun cing Ziouv hnamv yie mbuo, Ziouv zoux nyei longx nyei sic bun yie mbuo. Maaih deix Zaangc Diex yie mbuo nyei maengc, yie mbuo guei baamh gen fai ni, yie mbuo zunc baamh gen nyei jauv fai ni, yie mbuo mv buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu fai ni, bun yie mbuo ganh zaah mangc gaax yie mbuo nyei maengc. Maaih Yesu gaux nyungc-nyungc dongh yie mbuo maaih nyei fai? Maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc naaic gengh jaaix jiex bun yie mbuo fai? Yie mbuo maaih dongh mienh mv haih caangv duqv, mienh mv haih zorqv duqv, dongh yietc liuz mv haih ndortv wuov nyungc zingh nyeic, zien jiem nyei, dongh yie mbuo maaih nyei dongh naaiv aqv. Baamh gen nyei ga'naaiv nyungc-nyungc jiex nzengc, yie mbuo qiex dangx, dongh yie mbuo qiex dangx, yie mbuo ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Dongh qiex dangx wuov zanc hnangv yie mbuo maaih nyei nyungc maiv nyungc jaax-zinh bun taux yie mbuo yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Mv daan hnangv yie mbuo dongh haaix nyungc jiu-baang mienh, mv daan gorngv yie mbuo deix baav guei baamh gen, deix baav yie mbuo bouc cong-zuiz nyei jauv. Zaangc Diex, yie mbuo zoux die zoux maa mienh, yie mbuo hnamv yie mbuo fu'jueiv mienh, yie mbuo gengh mv haih bouc yie mbuo fu'jueiv nyei zuiz, yie mbuo zuqc mbuox ninh mbuo. Jiu-baang mienh fih hnangv nyei, sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv nyei. Mv baac mv gunv gorngv yie mbuo mbuox liuz mienh mv goiv yienc, mv baac ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, weic zuqc ninh mbuo duqv haiz liuz. Hnangv E^se^ken Sou gorngv nor, yie mbuo zoux siouv gaengh nyei mienh, yie mbuo mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo ganh ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei. Mv gunv zuqc daic, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Mv baac corc yie mbuo mv mbuox, ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo nyei nziaamv yie mbuo maaih buonc ndaam-dorng. Weic naaiv gengh jienv haic. Yie gengh longc Ziouv nyei waac, longc Ziouv za'eix mbuox taux jiu-baang mienh, weic zuqc yie hnamv ninh mbuo, weic zuqc yie muangx Ziouv nyei waac mbuox ninh mbuo, donv taux ninh mbuo. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Se gorngv yie mbuo leih go Ziouv deix, yie mbuo namx fai ni, yie mbuo un-un nyei jiu-baang fai ni, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, jorm hnyouv fingv jiez daaih yiem Ziouv nza'hmien, hnamv Ziouv hnangv daauh dangh nor hnamv, a'hneiv Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei waac, jorm hnyouv taux zien leiz, jorm hnyouv buoqc zaangc, jorm hnyouv hoqc baaux nzung ceng Tin-Hungh, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh oc. Zaangc Diex, laengz zingh jiu-baang hnangv Fi^laa^nden^fie jiu-baang, ziepc zuoqv nyei bun Ziouv nyei waac, ziepc zuoqv nyei bun Ziouv nyei mbuox, bun yie mbuo ndaam Ziouv nyei mbuox nyei mienh, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei yie mbuo benx Yesu nyei mienh, yie mbuo ndaam buonc Ziouv Yesu nyei mbuox, bun yie mbuo gengh benx ziepc zuoqv nyei mienh, ziepc zuoqv nyei mbuox, bun mienh mv dungx laaix yie mbuo, bun ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh, bun ninh mbuo mv dungx laaix yie mbuo weic ninh mbuo oix leih go Tin-Hungh. Hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv nyanc orv hnangv, kungx nyanc orv hnangv, bun mienh haih leih go Tin-Hungh, ninh liemh orv zungv nyanc weic bun mienh haih nitv fatv Tin-Hungh. Bun yie mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc hnamv oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang-ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, caux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzauh mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv Njoux Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, caux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Ganh Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu bun nziaamv tengx meih teix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, caux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yesu zoix daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv domh hei sic. Meih nyei lingh wuonh benx ziangh mingh tin-dorngh nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, caux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Oix zuqc guangc nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih nangh daaih nyei qaqv, gunv longc Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, caux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.